Ia e toi whalofa ma whaatalo whaatu sa mole atu no pelele nei vaenga o le fiafi. I le swafa manu malo le tātou li i mo le tātou whaolo Yesu Keriso. E toi o whalofa ma whaatalo whaatu ailau polokalame. Toi Fausia Aiga o le tātou polokalame lo na ono le nei. E mo foi o na whaatalo whaatu. Se oi o le tala le lei iau whaalupenga i so se whata whaitaulanga. I so se maota ma so se lawa. Se lava lo maua mai ai le tautua ma le aunanga le Global Kingdom TV whapia foi. Whainga paanga ma tātou RCTV o whalofa ma whaatalo whaatu sa mole atu no pele. E le whangaloina le whaatalofa i ta mamtina matua o lau wau sina o le tala le lei. Talofa lava i le whangaloina foi le lima whaatalofa. Tupulanga o tamamtaini o le malo le tua. Whaafelo i atu le nei vaenga o le fiafi. E mua o na aswaso atu wai malu i puenga i le tātou ulenga ma le tātou ofisa mamalu mai lava i le whaululunga tātou whaatama le sunga le whawhiangainga mai se foi o le i latou umalava o lo teita ina le tātou RCTV ia ua vaise unga au lea ua toi whaawau atu le tātou polokalame ono nisi foi o fuafuanga le maalofia whaatasiai ma le tātou unanga le tātou Global Kingdom TV e whaafitai le tua leo maua le avanoa ia e toi whaawau atu le tātou polokalame le nei fiafi whaafeilo i atu o whalofa atu whaatalofa atu i pa ia malmamalo si o tātou atu no pele o Samoa i le nei vaenga o le fiafi ai tātou tele a mata o le a tātou o i le tua i le tatalo. Whaafitai tele lo mātou o tua le nei vaenga o le fiafi. O mātou mauti noa mo mātou i loa le lii. E le lava se mea mātou te mawhaia pe a au noa malau o fio. So se ngā luenga le li e mātou te whaalangolango i a te oi. Al mātou tatalo le nei fiafi le lii. Fio mai alo nganga, lo mamalu, malau whau unga le li e. Tatala le talinga whalongo, lo atunu. E mai se le li e anga le lei lau mea whai ngā luenga. Mana vaina le tua, aua fionga mamana i le neia fiafi. Tapasaina i pea le tua lo mātou wola whalwhato tua. E mai se le mātou misiona ma le mātou tala inga. Ngā luenga o le whautanga. Mātou ngā lulu e mapuno no wai tamai na ia manu malo i na pea ni anganga mo oi malofina ngalo. Mātou whape i fole neia fiafi tamā. Oi mātou lava au auna lea ngā. Ai mātou te sitia o Yesu Keriso lea o le kalesia. Wala tuaila mātou te talo. Amene. Ma amene. Ma amene. Ia o le neia fiafi sa mole atu pele. O le a fiafi ia o le whai unga foi o ngā luenga matiu te whai e le ngata i tono le whatu a inga tausi e mai se foi o so se whaiva o lo tau puna nau ma ngā lue ai tono nuu mai kālesia tono le malo so se whaalapo te putonga se ia o lava ia i tūlanga maulunga ua vala winai o tau e le tua nea fiafi o le a tātou a ngā ilo le upo le atua le nea fiafi a wālo whaafunga mai sa mo o tātou tuswai tau le nea fiafi e maua mai le ke nese lo mtau pe tolu suma lima ia o le a maua mai ai se au o se whaasoa o se mana vanga pa ia mai le atua le nea fiafi a wāle tapena ino o tātou a inga a wale toi whaatulanga ino tātou a inga. Ina ia tapu e pea leisi tupulanga o loo anga i mai. Ina ia pou ma mati le soifua ma le ola. O tupulanga o tamamtaini tala vau o e wa wala awina ma filifilia i le tua. A wale li i malona finangalo a wa tātou te le mafuta i pea. A wa tātou te le i loa le tupo ma le tuwaso. E asi mai ai le atali o le tangata ia tātou toto se fatu whaise ngā luenga le lei ia wale atua malona finangalo
i le whaafai le leinga. Tātou whanau e a mata mai lava I tono tātou ainga. Ina ia toi tapena o tātou ainga, toi whatulanga o tātou ainga. Ia I le me fina ngalo ia I le tua. O le kenese la e tolu suma lima, ia I nao le a maua mai ai le whaasoa mo I tātou le nea fiafi. Ai o le au whaitawina le whai upu ia e lima, ia e whai ma sa vali mo tātou nea fiafi, ia o tātou whaasoa ma tātou polkalami. Ia o loa ngai atu lava I le mtaupu atol kenese e tolu sfulu ma le lima. Whafunga maia o le whaitawina o a fiongpa ia le tua e maua mai le kenese e tolu sfulu ma le lima. Fwai upu mua mua e whaangata I le fwai upu e lima. Ua whetalai mai le tua ia kupu. Tula ia, ina e alwa e peteli manofo ai. Ma e whai ai le whata whai taulanga I le tua. Na whaali ia te oe ina we sola ese ia e saulo uso. O na whaiane leo ia kupu ilona ainga, ma I lato umasa ia te ia. Tu ese ia o tua ese o loo ia te outou. Ma ia outou wha mama ia te outou. Ma fesu ia I outou ofu. I nā tātou tula ia, ma tātou o ae peteli, o te whai ai le whata whaitaulanga I le tua, na tali mai ia te au le aso na o puapua ngā ai, sai ia te au fo I le ala na o I ai. O na lātou avane lea ia kopo o lātou o tua ese o malava sai ia te I lātou. Ma lātou mama sai o lātou talinga. Ua na nā ai e ia kopo I lalo le aluna e lata ane I se kema. Ua lātou o ese ai, sai ai le matau mai le tua ai uma na vangavangai ia te I lātou. Ua lātou le tuli loa I le whānaua ia kopo. Whamanuia mai le tua I le whaitawina, o lana awhionga pa ia I le neia fiafi. Whamatala loto ia te oe, sa moa le atunu pele le neia fiafi. Ne iau lulu matafo lau le upo le tua mo I tātou. I le nei pō. E iai le manatu o se tala ua masani lau whaitau, ia o se whaitau fo I o tuspa ia, po se vaenga fo I o le upo le tua. Ia ua a whea e lau whaitau I lea taimi ma lea taimi, ua launga ina fo I ma ao au ina e le au a fola le tala le lei, le au whainga luenga le tua. E mai se I lātou o lo au ina le upo le tua. A o le sa vali lea mo I tātou le nea fiafi. O le fesoa soani lea ma le toe wha manatu atu lea lau polkalame toe Fausia Aiga le nei pō. Ina ia toe tapena o tātou ainga. Ina ia toe whaatulanga o tātou ainga tusa malfina ngalo le tua. O leo o tātou wawa ai le nei vai tau, ma le nei soifuanga o tātou iai. O leo o tātou iai yaso whainga tā. O leo o tātou iai yaso amuli. O leo o tātou iai yaso e ngatai. O leo o tātou iai yaso o le ngata anga. A o le whetalainga lea le atua na ia toi whawhango o le tangata o ia kopo. Na ia wala awina e whai mata mā. Na ia wala awina e whai mata I tai o se ainga. Ina ia tūlai, ma lua e peteli, ma nofo ai. Ole e whesoso ani lea al tātou polkalame le nea fiafi mo oi sa mo le atunu pele. Le au whaafonga ma le au mai moa, e mai se foi le ainga o le whaatua tua. O whea lava se vaipa noa o lo e mai moa mai whaafonga mai ai. Wa o le teimi e te tūlai ai ma avelo ainga. O lea ua whaafonga ia kopo I le whetalai mai o le tua ia te ia. Ia kopo, tūlai, ma e alua e peteli, ma nofo ai. O le vaenga mwhai on tātou wawa ai e le nea fiafi. I le tala noa mai o le athionga le tua mo I tātou. I ne mwhai on tātou toi wawa ai po sa o le nofoanga o lo tātou. Nofo ai le nei vai tau. E mai se o le sāwalinga wha le nganga o lo tātou iai ma le tamu enga o lo tātou tau fituli ai. Le anga o lea ua wheta lai le atua iai a kopo.
O lea ua awina Iakopo e le tua I Peteli. E nofo ai, ma tapena ai lona ainga, ina ia toi fo'i le mamalu o le tua. A tātou wawa aila e pēnu whaitawina le fionga pa ia le tua mo I tātou le fiafi. Ua fetalai mai le tua ia Iakopo. O I tātou te wawa aia I, o le tua o lo tātou au nai, o le tua fetalai. O le tua e malamalama ia te oe malau ainga. O le tua e malamalama le tūlanga nai ai lau ainga. O le ua wawa ai mai le tua ma sila mai le tua le tangata o Iakopo. Ua tele mea ua iai le ainga o Iakopo waifo I tupua, ua iai atua ese ia te ilatou, ua iai le elea le tangata, ma ua whapenao na mamau le tangata ma le finangalo le tua. Le lau tātou wawa ai le nea fiafi le fetalai mai o le tua ia Iakopo. Tala tu sipa ia, ua fetalai mai le tua ia Iakopo. Tula ia, ina e alwa e Peteli, ma nofo ai, ma e fai ai le fata fai taulanga I le tua, na faali ia te oe ina we sola ese ia e saulo uso. A fatu lai se pisili mo tātou Samoa, lo ainga I le neia fiafi. O a mai le fata fai taulanga I totono o tātou ainga. E le o le afiafi o le toi tapena o tātou ainga. Toi siaki o tātou fali. Toi siaki le nofuanga o lo tātou iai. Ma toi fatu langa le fata fai taulanga o le toi totono o tātou ainga. Le anga o le vaenga mua lea na fetala iai le tua ia Iakopo. Tulai, ma e alwa e Peteli, ma e fai ai le fata fai taulanga I le tua, o le tua na faali ia te oe ina wa sola ese ia I saulo uso. E ila teimi tātou te manatu ai, e teimi tātou te vava ai whaale tangata mo tātou langona ina whaale tangata, le fetalai mai o le tua ia te I tātou. A o le wha moe ma le sini o lo tuli le nea fiafi, le tātou polkalame o le toi Fausia ainga, ina ia tātou la ngona le leo le tua. Wha mata o toi la ngona le leo le tua I totono o tātou ainga. Toi whatu langa le whata o le tua I totono o tātou ainga. Ele ngalo aso tupu mai Samoa, ma olo ane I Samoa I lalo le tausinga nei o tātou ta māma nei o tātou tina. Ele misi le taulanga o le taiau. Ele misi le taulanga o le afiafi aisea. Le anga e mata tau I le tua. E ava I le tua. E whaalango I le tua. E whaatua I le tua mea uma. Le pole nei Samoa lo watunu pele. Ua fetalai mai le tua. Ia te oe malo ainga. Ua fetalai mai le tua ia Iakopo. Tula ia. Ina e alwa e Peteli. Ma nofo ai. Toi siaki lo ainga. Toi whatulanga lo ainga. Wa ai le nofoanga le nai te iai. Pe leo fai ma nofoanga wa poloka I manuia o le tua mo oe ma lo ainga. Toi siaki le nofoanga le nai te iai. Pe leo le nofoanga wa iai ni fai totoa matala. E ono ofi ma iai ni fetuu ma ni wha malaia ia te oe ma lo ainga. Ia wa loa tau sanga o e tau mawhai, loa tau sanga o e saili. Ia e toi whaafongatasi le fionga le tua le nea fiafi. Ua fetalai mai le tua ia Iakopo. Tula ia I nā lua e Peteli. Ma nofo ai Peteli o lo tala noa I le nofoanga. O le fale o le tua, o lo o iai le tua. Le alafe mai le tua ia Iakopo. Ma e fai ai le fata fai taulanga. Na faali ai le tua ia te oe. Au e sola ia e saulo uso. E malamalama le tua. E poto le tua. E ata mai le tua. O lona mata I saulea. Na te iloa ai le tūlanga o lo iai o tātou ainga. Leo o fetalai mai le tua. Tula ia ina e alwa e Peteli. Ma nofo ai. Ma e fai e le fata fai taulanga I le tua. Na faali mai ia te oe ina wa sola
ia e saulo uso. Whaftai le tamā, whaftai le toi ina na ustai le leo le tua, na langona le leo le tua na ustai, na langona le leo le tua na whaamawalalu, na langona le leo le tua na tūlai. Aisea o ngai alofa i lona ainga. E manao e manuia lona ainga. E manao ina ia tūlai mai lona ainga, e le aise me toi popole ai. Mai leo tala ia kopu i lona ainga o mai. O tau umalava o i lalo lau taita inga. Leo wa uma ona whaitawina le upo le atua mo i tātou le nea fiafi. Ona whaiane leo ia kopu i lona ainga ma i lātou sa ia te ia. Vai au tau siau ainga o mai. Tu ese ia o tua ese lo o iai ia te o tau. Ma ia o tau wha mamā ia te o tau. Ma ia fesu ia i o o tau ofu. O leo wa i loa i a kopo. La ngona i a kopo le leo le tua. O si tai le tamā loa i le whetalai mai o le tua. Ma tala o na mata wha le nganga. I loa i a kopo a tua o lo whai ma wha lave lave i lona ainga. A le whai mai tala tuspa i ona whaiane leo i a kopo i lona ainga. Ma i lato sa ia te ia. Tu ese ia o tua ese. O a mea o lo whai ma wha lave lave i a te oe ma lo ainga. Tu ese. O a mea o lo poloka i manuia o le tua mo oe ma lo ainga. Tu ese. Mea o lo whai ma wha lave lave i a te oe. Mea o lo poloka ina le lei ma le sosia ma le nenea o le tua. Wai le loa tu wai le mamalu o le tua. Mai leo ia kopo o mai. To ese ia o tua ese o lo iai ia te o tau. Ma ia o tau wha mamā ia te o tau. Ese le mana ia o le. Toi wha tūlanga ina il ta mā o lona ainga. Ina ua pupula mata wha le nganga. Na ia tu lai. Whai le whata whai taulanga. Pei o na wala au ai le tua. Ma ia wha tonu lona ainga. E tusa ma le whetalai mai o le tua ia te ia. Walatou wava ese o latou tupua. Walatou wava ese o mea uma lava lo whai ma wha lave lave ia te i latou. O a mai oile nea fiafi. Ta mā, tina, uso matua whawhine. O a ni mea o lo whai ma wha lave lave ia te oi. O a ni mea o lo poloka ina manuia o le tua ia te oi ma lou ainga. Ua whetalai mai le tua ia kopo. Tula ia ma e alua i peteli. E mana o mia lo tātou toi fo i peteli. E mana o mia lo tātou toi fo i le whata whaitau langa o le tua. Sa saa ai o tātou mana onga. Sa saa ai o tātou loi mata. Sa saa ai le vi inga o le tua. Ai se i tali mai le tua i ate oi. Amene. Mai leo tala tuspa i o whaiane ia kupo i lona ainga ma i latou sa ia te ia. Tu ese ia o tua ese o lo iai ate o tau. Ese le mānaia mo le ainga e whaalongo le taita. Ese le mānaia o se ainga e whaalongo i le whaife au. Le tangata o le tua. Leo o sau ia kopo ma wawa ai tu tono lona ainga. E tofu al tangata ma le tupua. E tofu al tangata ma le atua ese. O a mai oele nei po Samoa. Ta mātina o a mai lo ainga. Wainga mua na tā pena ia kopo mo lona ainga. Tu ese ia o tua ese o iai ate o tau. Ma ia o tau wha mamā ate o tau. Ma fesu ia i o tau ofu. Wha manuia tele le tua le nea fiafi Samoa le tunu pele. O le wha manatu leo le upo le tua mo i tātou. Pe o upo le apostolo Paulo le kalesia i Efeso. Ia o tautou ese le tangata tuai o lo whai ma wha lave ia te o tau. A ia wha ofuina o tau le tangata fau e fōlinga ia ke riso. Wha mamā ia te o tau. Fesu ia i o tau ofu. Pe maila i o tala ta mā lo ia kopo. Lo ainga i nā tau la ia. Amene. Ma tātou o wa e peteli.
o te whai ai le whatawhaitaulanga i le tua, na tali mai a te au le aso na o puapua ngā ai. Amene, o le tua le nā le te au au nā i Samoa, o le tua le nā le te tāpua i ai Samoa, o le tua le nā le te vala au ai Samoa. Fai mai ale tala le tuspa ia, upo ia kopo ilon ainga, o le tua le nā, na tali mai a te au, i le aso na o puapua ngā ai. Sai a te au fo i le ala na o i ai, awane i ngalo i a te oi, so se mea te anga i ai, so se mea te savali ai, so se ala i te ui ai, o lo o i ai le tua whaatasi ma oi. Pea whai tātou te whaalongo ilona leo, tu lai, ma tātou wa e pe teli le mea lo i ai le mamalu o le tua. Tātou te whai ai le whata whai taulanga i le tua, ma tātou tāpua i atu i le tua. Toi Fausia Aiga, toi whaatulanga lo Aiga, toi tapena lo Aiga. Vi ia le li il ne fiafi. Mai leo tala tuspa ia whai poe tolu i nā tātou tula ia, ma tātou o e peteli, o te whai ai le whata whai taulanga i le tua, na tali mai a te au le aso na o puapua ngāi, sai a te au fo i le ala na o i ai. Taimi ana wa ese ai o tupua ese. Taimi ana wa ese ai o mea umolo whai ma whaalawe lave ia te ila tau. Taimi aina ua wha mamaha ia te ila tau. Ma whesu iai o la tau ofu. Tō ese le tangata tuai, ai wha ofuina le tangata fau e tholinga ia ke wiso. Lele wa nga i mai le tua. Lele wa savali mai le tua i to tono le a ingo le tamalo ia kopo. E peo na ia feta lai ia ia kopo. Tula ia. Ma e alua e peteli. Ma e fai ai le fata fai taulanga i le tua. O le na tali ia te oe. Le aso na e puapua ngai. Na iai fo ia te oe le ala na e hui ai. Amen. Hallelujah. Marwhai upo e whaa. Ona lātou a vane lea ia ia kopo lātou watua ese umalawa sa ia te i lātou. Praise the Lord. Ma lātou mama sa yo lātou talinga. Wana nā e ia kopo i lalo le a luna e lata ane i se kema. Praise the Lord. O lātou o ese ai, sa iai le matau mai le tuai ai umana vangavangai a te i lātou. Oka o kai. Tangata umalawa na tuli tuli loa mai le nu o le tua po le whānaua le tua. Le lewa, wa tuo e le tua le matau tele i a ai umana vangavangai a te i lātou. Te lo le teimi e toi whaatulanga i o tātou ainga. Te lo le teimi sa moe te toi tepa i lo ainga, ma toi tapena lo ainga, ma toi whaatulanga le whata o le tua i to tono o lo ainga. E tuo e le tua le matau tele, ia i lātou o lo whai oe mo lātou fili. E tuo e le tua le matau tele, le fefe, ia i lātou uma oe lama lama mai ia te oe ma lo ainga. Ai mafua mai whea. Ina wa lātou a vane ia kopo lātou atua ese umalawa na ia te i lātou. Ma lātou mama sai o lātou talinga. Mai wa alu le tamalo ia kopo. Wana nā i lalo le a luna e lata ane i se kemba. Mai leo tala tuspa ia wa lātou o ese ai. Sai iai le matau mai le atuai ai umana vangavangai a te i lātou. Ua lātou le tuli tuli loa i le whānaua ia kopo. Bi ia le atua. Bi ia le li. A oina sao le whaatulanga ino o tātou ainga. A oina sao le whaamua mua i to tono o tātou ainga. A oina la ngona o tātou ainga, le leo le atua i to tono o tātou whali.
ma aua i ngalo le fata faitaulanga o le tua, tapua i le tua le tae au, wala a watu i le tua i le afiafi, pe o upo le fai salamo. Te ta watu le tae au lo walofa o te fai loa tu fo i le polo, fa maoni o vai. Tātou te tau tino ai, le matau tia o le tua, le leo le tua, na ia whawhanga ia te oi malu ainga, na ia whainu ia te oi, o le na tali ia te oi le aso na e puapua ngai, o le na iai ia te oi le ala na e ui ai, pei o le tama loa ia kopo. O na whaia le tua, o na tuu le tua, o le matau tele, o le fefe, i a ai uma na vangavangai ia te ilatou. Fa meltala tuspa ia ua latou le tuli loa ia te ilatou. Le whānaua ia kopo. Le angai mai o le fili, le sau o le ngā luenga le pōliuli, a oina whaatulanga le whata whaitaulanga o le atua i totono o tātou ai. Whaamua le atua i totono o tātou ai. Whaalango i le atua mea uma. Whaatua i le atua mea uma. E sa vali mai le atua i totono o tātou ai. A oina langona le leo le atua i totono o tātou ai. E tuko i le atua le matau tele i tangata. E te le popole e il tangata o lo oita i a te oi. E te le popole e il tangata o lo ino i a te oi. E te le popole e il tangata o lo lama i a te oi. Aisea, langa whe metala tuspa ia. A whaiwa i a te i tātou le tua. O ai se whaasanga tau mai i a te i tātou. Pei o le upo tuspa ia le ne fiafi sa mua lo watunu peli. A ua tupu e le atua le matau tele ia ai uma na vangavangai a te i latou. Ma ua latou le tuli loa i le whānaua ia kopo. O le manuia le nao le atua mo oe malou a inga. O le whaamalumalunga le nā le atua mo oe malou a inga. Pe a sao le whaamuamua. Pe a sao le tātou whaamuamua. Pe ia ona tala noa atu sa mua, toi whaatulanga o tātou a inga. Toi Fausia o tātou a inga. I le mea e fina ngalo i ai le atua. Fe mea ia kopo o mai. Mai lato umasa ia te ia. I nā tu e se ia o tua ese o lo whai ma whaalawe lave ia te o tau. Wha ma ia te o tau, ma whesu ia i o tau ofu. Amen. Tātou o mai e whai le whata whaitaulanga o le atua. Ma tātou o wa e peteli. O le no foanga. Na tali mai ai le atua ia te au le aso na o puapua ngai. Amen. Aone ngalo ia te oe sa moa le atunu pele. E manatua oe le atua. A o le aso e te puapua ngai e te vala au atu e tali mai le atua ia te oe. Pe a whai tātou te wha mua le atua. Amen. Whaiupo e ono. Ua o ia kopo i lusa i le nuo kanana o pe teli fo i lea. O ia atoa matangata umasa ia te ia. O ia whai ai le whata whai taulanga ma whai ngoa lea meo eli pe teli. A wana whaali mai ai le tua ia te ia. Ina ua sola ese ilo nauso. O na oti leo te pora le na tausi ia repeka. Na tanu ai o ia i lalo ifo pe teli i lalo le aluna. Ua whai ngoa ai o a luna pa kata. Ua toi whaali mai le tua ia kopo ina ua sauna i patana rama. Ua wha manuia fo ia te ia. Ua whetalai mai le tua ia te ia o ia kopo lou i ngoa. E te leto i ngoa a ia kopo. A o 𝚗𝗚𝗔𝗜𝗏 e te i ngoa ai. Ua wha ngoa ia te ia o 𝚗𝗚𝗏. Ua whetalai mai le tua ia te ia o au le tua e au le malosi umalawa. Ia whaatoa te leina oe, ma ia uluola, o le nuu ma le vau nuu e tutupu mai ia te oe, e whanaua fo i oe o tupu.
O le lau ele na o foi na atu ai a Abrahamo ma Isaako. O te fōa i atu ai a te oe. O lau whanau foi pe a mawai atu oe. O te fōa i atu ai le lau ele. Ia whangata mai ai i tātou tusi. Mi ia le li. Mi ia le tua. E sel wha maoni o le upo le tua mo tātou le fiafi sa mo le tunu peli. O le wanga i le whainga malanga ta maloa malona ainga. Le o atu le nuu leo o kanana i lusa i le nuu o kanana. Le whai meltala tuspa ia o peteli fo i lea. Tangata malawa na husita i lalo le whaatonunga ta malo Iakopo. Le whai meltala tuspa ia ua o Iakopo i lusa i le nuu o kanana o peteli fo i lea. O ia a tom tangata sa ia te ia. Ua ia whai ai le whata whai taulanga ma whaai ngoa o lea mea o eli peteli. Whetalai le atua ia Iakopo alua e peteli ma whau ai le whata whai taulanga ma e vivi mai ai a tia. Ai o mai le whai ngai malanga i lusa i le nuu o kanana. Whai maila i o tala ta malo i lona ainga. O le a whaai ngoa le no fuanga leo eli peteli. A wawa whaali mai le atua ia te i tātou. Mi ia le li. Mi ia le atua. Ao ina maliu ai, na oti ai te pora. O le na tausi a Rebeka le au na whawhine a Rebeka. Whai mai o na tanu ai lea mata oto ai lea o ia i lalo ifo peteli. O le a luna o whaai ngoa o a luna o pākata. Amen. Mai leo tala tuspa ia ua. E se le matango fie. Ma le manuia o tangata e muli le mea le fina ngalo i le atua. Ma o si tai le mea na au mai le atua e muli i ai. O le ale wha manuianga. O le fai utoe wha ali mai le atua i a Iakopo. Ai sila lalo le fai upa iwa e peono fai tauina le fai upa iwa nga i fai upa spumatolu. Mai le tala tuspa ia. Ua toi whaali mai le atua ia Iakopo. Ina ua sauna i patana rama. Ma ua whaamanuia ia te ia. Tapo poseni. Wow. Ale leian toi whaatulanga o tātou ainga. Ale leian toi tapena o tātou ainga. E whaali mai le atua a o tātou whai malanga. E asi mai le atua ia te oe malau ainga. O whaamanuia mai fo i le tua ia te oe malou ainga. Pea upa tuspa ia o toi whaali mai le tua ia Iakopo. Ina ua sauna i patana rama. Ua toi whaamanuia fo i le tua ia te ia. Whetalai mai ai le tua. Mai leo le tua, Iakopo. E le toi ngoa o ia Iakopo. A o Israelu. A matal tamaa. O se ainga, a lewa, o whai manu, a o Israelu e te ingoa ai. Whetalai mai ai le atua. O a le atua o le ou le malosi o malapa. Vai leile wha manu yanga. Ina ua langona le leo le atua tu lai, wha ma malo na ainga, ma avelo na ainga, whau le whata whai taulanga i le atua, ma tapua i le atua. E asi mai i le atua. Pe afe atu ni, le whaanoa, afe atu le onge i lau whali. Tala tuspa ia, e asi mai le atua. E whaali mai le atua. Ia te oe malau ainga, ma whaamanuia mai le atua, ia te oe malau ainga. Sau le atua e sui lo ingoa, e peona sui o le ingoa ta malo Iakopo. E le to ingoa ai oi a Iakopo, a Israelu e te ingoa ai. Ua whetalai mai ai le atua o au o le ou le marosi o malava. Amene. Vi ia le atua. O le whaamanu yanga mua na iaina, whai maitala le atua ia Iakopo. Ia whaatoa te leina oi. Ma ia ulu ola oi. O le nuu ma le vau nuu, e tutupu mai a te oi. Amene. E whanaua fo e oi o tupu. Sau ma le tofi o le lau ele.
Na o fo ina atu ia Abrahamo mai Isako, o te fōa i atu ia te oi. O lau whanau fo i pe a mawai atu oi, o te fōa i atu wailea, le lau ele ele. Tapo portion, manuia Abrahamo, manuia Isako, lea wa tafe mai lea, lea wa overflow mai le wha manuianga lea tua le tamaloa o Iakopo po Israelu. Amen. Whaatoa te leina oi, uluola oi, o nuu mawao nuu e te tupu mai ia te oi, e whanaua fo e oi Iakopo, mai lou a inga o tupu, whapena lou a inga Samoa. Lea wa whaali mai le tua, lea wa whaamanuia mai le tua, lea wa asiasi mai le tua, e whaatoa te leina, mauluola, nuu mawao nuu e te tupu mai ia te oi, e whanau mai fo i tupu i to tono o lou a inga. O le lau ele o le tofi mai le tua, e whapeo na whaamanuia o le tua ia Abrahamo ma Isako. Whapena fo i na toi fo i natu ia Iakopo, ma lona a inga. Mai leo tala le tua, a ma vai atu fo i o Iakopo. Au te fo ina atu i lau whanau, e whai mo latou tofi le lau ele, na o fo ina atu ia Abrahamo ma Isako. Amen. I ia le tua. Mai leo tala tuspa ia wafio wa e le tua na ia Iakopo. Pa sila sila le tātou tuspa i tau. O fetalai mai le tua ia te ia. O na whai le al tamalo. E se le poto ma le ata mai. O le mea wa au mai le whaalinga. Amen. Le vision, wa mai le tua le tamalo. Me leo tala tuspa ia wa whai e Iakopo, le whaailonga i lea mea, ina o fetalai mai le tua i ate ia. O le whaailonga ma, na ia le lingi fo ai lunga lea, i ona lunga le taulanga i mea inu, ma le lingi iai lea, le suau. Ma ia whaaingoa ai, o pe teli i le nofuanga na whaali i le tua i a te ia. A o sola i se mai a e sau lona uso. Praise the Lord. I ia le ali. Taitonu ele wa lama lama wha i utatou por kalame le ne fiafi. Sa moa lo watunu peli. Mai tala le tuspa ia walu ese Iakopo nai pe teli. Amene. A ua tali o atu i e farata. Na yaila le mea na tupu au whai malanga Iakopo malona a inga. Mi ia leli. Mai ona whaati ngā leo o Rasela. Wa whainga tāo na whanau. Wa la ngona ti ngā. Wa oina, mai wa o le teimi o le a whaati ngā i le whanau ngā le. Alfa fini o Rasela. Ona whai mai le ngā yaila ma le whawhini. Po le au na whawhini whaatou sanga. Fai mai leo tala fine le ia Rasela, aua ete fefe, a wao o ia te oe le tama mai le tua. Ameni. O le tātou fōlaunga fo ima le tātou savalinga o ne ngalo ia te oe, e iaia me tutupu le fōlaunga. E o mai ti ngā, e o mai whainga tā, e o mai le lefia fia, e o mai mea o ona mamatui tui le tātou savalinga. Ai awana i ngalo ia te oe, e asi mai lava le atua. E whaali mai lava le atua ia te oe malou a inga. Amen. Mai leo le whaatou sanga ia Rasela, aua le fefe. Ta māti nā o yeise meo e fefe ai. Mai tala tuspa ia. O loo ia te oe le tama mai le tua. Bi ia le li. Mai leo tala ale whaatou sanga. A o oina ma vai atu lona nganga. Ameni. Pe a whaapea e oti a. O na oti ai leo ia. O na whaingoa. Mantua le tama le na whaingoa ia pe nani. Ai whanau le tama e whaingoa e lona tama ia pe ni amina. Ai whanau la i o le tama. Ola le tama. Ai oti lon tina. Le ala whaingoa ai le
ele lea. Mai ua tanu i le ala o 𝚘𝚙𝚍𝚎. Nel sai fai tau pito lunga fai mai ua tali o atu i 𝚘𝚙𝚎 au ina maliu ai le tina o rasela. Po le fafine o rasela. Ma fai ngoa ai fo i lea mea. O 𝚘𝚙𝚎 po petele ema fo o lo tala noa mai ai tuspa ia. Mai ona faa tu le Iakopo le faa ilonga ilona tunga mau. Ameni. Ua fai ma faa ilonga le tunga mau o rasela. E o mai le asoli nei. Mi ia le li. Lato uma lawa o le nu o le atua ma fai malanga ile. Lau ele. O le fola folanga. O lato moli mawina le tunga mau o rasela. E o mai le asoli nei. Amen. Mai ona alua i leo le tangata o Iakopo ua tōlo na whale ie. Ma whaapoto lona ainga. Ma ua o atu i le olo e teru. Mi ia leli. Sau leo tamatua leo reo pena. Pe fai tau tatou tusi. Mai wala ngona il tamaloa. Wala ngona il tamaloa. O il tamaloa o Iakopo po Israel. Mantua reo pena lun matua. Mai leo tala tuspa. Ia pe wawa ai tatou tusi fai tau. Fai mai ua saul tama leo reo pena. Ua moe mapila le pālaki alon tama. Mantua mai. E iaia me tutupu le tatou folaunga. Ona la ngona lea il tamaloa le tala. Mi ia leli. Ona whaanoa noa ai leo Iakopo po Israel. Ona o lona tali. O le ale tala te le itua le tala wa te le tala. O le manu manunga le tatou taimi. Mai leo tala tuspa ia pae wawa ai le fai upuna e luas fuluma le tolu. Anga ilalo e wha umal tatou fai tau. Ia o loo whamatala mai e le whanau o Iakopo. A lewa manino le tatou sa vali le fiafi. O tama lea o le matua o Reupena, ma Simeona, ma Levi, ma Yuta, ma Isakara, ma Sepulona. O tama Rasela, o Josefa Benjamina. O tama Pila le o na fine Rasela. O tanu manafatali. O tama se lepa le o na fine lea. O kato ma Asera. O atali i o Iakopo. Na whanaua ia te ia i Patana Rama. Mai leo tala tuspa ia o atu Iakopo ia isa ako lona ta mai ma Mary i Kiriata Parapa. O Heperona lea, sa mawai Abrahamo ma isa ako, o aso na ola isa ako wa se lau tausanga ma le valunga fulu. O na tō leo le manawa isa ako woti o ia, ma ua whaatasi atu ilona no, ua toi a ina, ua tuutulu ilona ola, na tanu foi o ia e sau ma Iakopo o na tali. Amene. Ia, whamanuia mai le tua sa moa le atunu pele, ile neia fiafi o le tātou polo kalame le na, toi Fausia a inga. Awane ingalo ia te oe, toi whaatulanga lo a inga. Toi tapena lo a inga, toi mati lo a inga, toi pou lo a inga, ina ia langona le leo le atua i totono lo a inga. Na ia langona le fetalai mai o le atua ia te oil tama, ia te oil tina. Ina ia tai o tātou a inga le me fina ngalo ia i le atua. A tātou stai le me fina ngalo ia i le atua. Ona asi mai leo le tua. Faali mai le tua. Ma manuia mai le tua. Fe me ale manuianga. E toa te leina oi, e uluola oi. O nuu mawao nuu e tutupu mai ia te oi. E o foi lo a inga. E tutupu mai ai o tupu. Sa moa le ne fiafi. Awane ingalo ia te oi. Le tua. Mua le tua. Saol tātou mua. O nā lofa mai leo le tua ia te i tātou. Toi Fausia a inga. O lau polo kalame. Ile neia fiafi.
whaamanuia tele le tua Samoa le tunu pele ia iai leanga le leo le tua le nei fo i vai aso tau alunga o ngā luenga mai se so se wala wina o lo tau whenga iai whaamanuia fo i le tua le tāpena ino le aswa toa nei whanau le vai aso ia iai leanga le leo le tua ia tau umalava la fo se upu le ase whamtalanga le ase tala o le lungu malia lau whaafonga e matua atu i lo titi whaitama Samoa le au nanga mo le atoi le whaftai tele tatou whainga paanga ma tatou RCTV ia whapia foi le ofisa malu o le pulenga tatou whaatamasunga le whawhiangainga ia Paulo whaftai tele le tatalo mai ma le taputapu ai mai ia mai se foi o le uso lo ngā lue wale polo kalameina ia o le au nanga i le aso ma le aso tu mau i le tua lo na lava vi inga Samoa whaamanuia tele le tua i whioi o le tala le lei iau whalupenga i iai pea le mau tele le whau unga le tua a wale tau singa o le lafu mamoi ta mali nei po mātou whaftai tele lo whitalai mai a te i mātou whaitau, mātou langona, mātou malamalama le tua i la upu. Mātou whaftai le li e, a wai leo stangata na whailoa ia te i mātou lo lava finangalo. A o lo fesosoani mai le li, a wai te alofa ia te i mātou whaftai tele ta mātou langona le nei a fiafi le tua, le nei porkalami e aon toi whaatulanga o mātou ainga. Toi Fausia o mātou ainga le mea e a mata i nā ita mā. O le ainga e whaavai le tua. O le ainga o lo i ai lo mamalu. O le ainga e whanau mai ai le tua manuia mo le lalolangi. Ta māle ni e fiafi whamanuia i sio mātou atu no pele o Samoa. Whamanuia le tua le tautua ma le au nanga al tātou RCTV. Ai mai se fo i le ali ie o le whainga paanga ma le Global Kingdom TV. Ia iai le tua o manuia. Whaftai tele lava tamā whaamanuia i lau au whainga luenga. Whaamanuia i sio mātou atu no pele o Samoa mai lava i leo mamalu o le pale mia ma le kapeneta whapea sui mamalu o le pale mene o Samoa. Se ia o lava le ali ia i tai o sio mātou atu no. Ta mao nuu, ta mao i kalisia, ta mao whaala potopotonga. Ia iai le tua o manuia. Whamangalo le ie se au nanga o le tonu i lau sila. O i mangalo i mātou uma i tafu e o lo lava sātou. Mātou wala au ta maali toto ta mai mamoi. Whamamai na ai le ie mafufulu i na ai o mātou ele lea. Tāpena ina i mātou le sāpate o mua. Tō mau atu ia te oi lo lava vi inga nei maso umai o oi le whaavavau. E whaavavau lava. Amene. Ma amene. Ia, muli atu whaftai tele Samoa, o le whai unga nao tātou polkalami, ia iai leanga le lei o le tua ia te oi manuia tele le nei weekend, soifua, ma ia manuia.